15-20 ta channel tongo Tripura ni music video reaction khainai. Tabuk kebo kwrwi Tiprasa ni je kuchugo tongnai artist eba music direction je kuchugo tongnai borokni kisa phano attitude kwrwi. Ang joto borok bai no kok sakha. Chikon jat koyekta, tamsanai, production channel tongo. Bongni omtwi mindset tongo je reaction khaikha hwnkhe bongni loss wngo hinwi. Ang saimanliya tamni omtwi feel wng. Tabuk naidi Tripura ni music video rok kebo aswk reaction khaya. Tamni hinkhe ground level ni kisa kom, tamo kom subscriber rok channel tongo, kisa kom mindset ni borok tongo, borok pura o reaction ni pura market pura borok destroy khai rikha. Tam sanai, saimanliya. So hey guys, welcome back to another video and आज का वीडियो मैं कोकबोरोक में बनाने वाला हूँ। So जिन लोगों को कोकबोरोक नहीं आता तो वो स्किप कर सकते हैं आज का video. And ang tini Kokborok bai video swnam tongo. So Kokborok ani fluent ya phano ang tini Kokborok bai no video swnam tongo. Tamni hinkhe ani je bwkhani kok norok bai share khainai. Kwbangma borok ano question swngo je ang tamni reaction rok khailiya hinwi. And oboni bo belai story tongo, story. Ang reaction khaimani 2020 ni simi reaction khaimani. Aphuru ang direct to the point kok sanai. Ang 2020 o je reaction khai phuru Tripura ni aswk music video every month ongkhor, mane release khaya. Tabuk to every month mane music video rok phaio Tripura ni, Kokborok ni phano, hai hwnkhe Kaubru ni phano mane all time tabuk music video ongkhor tongo, film ongkhor tongo, tai short film ongkhor tongo, belai khe naithok naithok. Tai tamsanai, ang tamni reaction khaya je main question. Ang 2020 ni simi je reaction khaimani, aphuru Tripura ni music video o kebo reaction khainai aphuru kwrwi. Ang khaimani pore jephuru ani dui tinta music video rok reaction khaimani pore wngkha Tulung Tulung music video aphuru release khaikha 2020 da 21, ang kisa confuse tongo. Aphuru release khaimani pore Tulung Tulung rok release khaikha. Tai ang reaction rikha, ang reaction rimani pore ek dui din ni pore kwbangma borok reaction khaikha. So reaction ni kisa Tripura ni je Kokborok industry, Tripura ni je film industry, Kaubru ni phano, Kokborok ni phano, just phano je Tripura ni je cine industry omo kisa revolutionary wngkha, revolutionary je growth wngmani omo wngkha. Tai baire ni borok rok bo reaction khaimani omo belai no kaham kok. Tai ang bo Hindi bai aphuru reaction rimani and baire ni borok rok no phunukmani. Ang aphuru reaction khaimani ani je 30 to 40% aphuru subscriber tongmani, omo Manipur ni, Assam ni tongo. Tamni hinkhe ani, sorry, ani kisa kongrai bari tongkha. O bagwi ang kisa problem wngjak. Ang 2017 ni simi ang YouTube start khaimani ani tin charta channel taibo tongo. Manipuri ni, Manipuri kok bai bo channel tongo, tai informative ni kaisa tongo, tai kaisa without face ni bo channel tongo, ani kwbangma channel tongo. 2017 ni simi, jephuru ang college start khaimani, college ni simi ang YouTube o samung khaio. Tai ani kwbangma channel tongo, o channel rokni subscriber ani reaction no phaiwi subscriber khai borok bo naio, Tripura ni music video rok borok naio. So ang ani through tei ang bo kisa mane borokno ang chini Tiprasa ni music video rok borokno phunugo, tai reaction rok rio, nai borok bo kisa mane borokni tamsanai, nazariya badal gaya. Borokni bo nazariya kisa juda wng thangkha, borok bo Tripura ni music video rok aphuru ni simi nai tongo, tabuk bo naio borok ani je Manipur ni subscriber rok tongo, je Assam ni subscriber rok tongo, borok agini ani ani dui tinta channel o je subscriber tongmani borok bo phai naio. So, kisa revolutionary wngkha, ang kisa growth wngkha Tripura ni, music video rok growth wngkha, film rok growth wngkha, tai je baire ni borok rok bo reaction khainani kwbangma borok reaction khaio Tripura ni music video o, tabuk to aswk khaya. Tamni hinkhe oro kaisa Tripura ni kisa mane, tam sanai, joto artist joto je koto koto channel tongo Tripura o, borok ya kisa chikon jat, kisa tam sanai, kisa uneducated borok tongo chini Tiprasa ni bisingo. Borok tam khaika, ano bo try khaika borok khainani. Je borok tabuk phano ani Instagram o SMS tongo, borok ano SMS khaimani je nwng nini, chini music video ongkhornai nwng reaction khaidi hinwi, swkang trailer reaction khaidi hinwi. So ang kwbangma music video ni trailer o ang reaction rikha. So trailer o reaction rimani pore jephuru music video release khainai, oboni ekdin ni swkang ano strike ri rikha. Mane trailer reaction khaimani bagwi. So trailer reaction ang basically aphuru trailer reaction khaya, direct no music video ro reaction khayo. So aphuru borok tam khaika ano, borok no sao, borok ni music video reaction khaidi, ning nini public no share khaidi hinwi. So ang reaction khaika, reaction khaika hwnkhe borok ni bo lab, borok ni bo growth tongo, borok ni bo ani through teibo kisa misa phano views to phai tong bwle. So mane 1000 phano, 2000 phano ani through tei views phaikha hwnkhe bongni lab. Borok mane copyright claim rikha hwnkhe creator ni kunu problem kwrwi. Omo norok saiman tongkhe comment khaidi. Copyright claim hinkhe mane ang music video sanamkha do. Kokni kok haino wansukdi, ang music video sanamkha, ang nwng reaction rikha, ang nono copyright claim rikha hwnkhe mane nini nwng je reaction rimani nini through tei je rang phainai, omo ani, mane nini thani, ani oro phainai, mane rang sok phainai ta. Mane nwng o reaction video ni 1 taka phano mangalak, mane copyright claim rikha hwnkhe. So ang kwbangma borokno sakha je copyright claim ridi norok, je copyright claim khai norok, norokni je music video o rang invest khaimani omo norok earn khaidi ani through tei, but copyright strike ta ridi. Omo chini mane kisa tam sanai misbehave o kalai omo. Mane tabuk naidi Hollywood ni phano, Bollywood ni phano, je KGF rok release khai da, KGF ni trailer rok baire ni borok rok reaction khai da, reaction khaio, obviously reaction khaio, reaction khaikha hwnkhe mane o film ni ba o music video ni tam sanai, mane hype je, mane public ni bisingo hype kisa bari thango reaction rikha hwnkhe, je kubui kok. So reaction rikha hwnkhe bokni growth wngo, bokni bo lab wngo, bokni bo share wngo, je naidi baire ni borok rok India ni cinema ni release wngmani, cinema ni je gan ba tam sanai. Ang wngkha Bahubali ni bo naidi, baire ni belai no Russia ni, America ni, China rok ni borok nai reaction rio, reaction rikha hwnkhe public ni hype bario. So chwng bo, chwng chini Tiprasa ni music video o reaction rikha hwnkhe baire ni borok rok ni bo hype bari thango, oma borok Tiprasa ni music video o borok reaction ri tongo hwnkhe mane kuch to baat hai. So borok bo phai nai nai. So omo mane ani bwkhani kok, borok mane ano sao, tinta channel tongo do ani life o pura mane borok ses khai rikha, tinta channel tongo, ang tabuk mung saya. Norok bo agi kaisa ang video sanamani norok bo saiman thaka na, agi kaisa video sanamkha, but ang delete khai rikha o video. Mane ang chajakya omtwi rok, mane kisa clash wngma hai feel wngo. So borokni bo borokni omo borokni chajakmung ang saimanya, ang to borokni tam sanai, borokni kokni upor kunu kok saimanya, tamni hwnkhe borokni music video borokni right tongo. But copyright claim rikhe tamo wngkha ba? Copyright claim ridi norok, norokni rang norok talang thani, but je producer ni rang talang di kunu problem kwrwi, but strike tamni rina ba omo kunu ang kok bujimaya. So Tripura ni music video o tabuk aswk agi naidi, mane 15-20 ta channel tongo Tripura ni music video reaction khainai. Tabuk kebo kwrwi Tripura ni music video reaction khainai. Tabuk kebo kwrwi. Pakistan ni kaisa kwtal channel ang nukha je Tripura ni music video reaction khaio. Bobo koyekdin khainai, tai oboni pore bobo stop khainai. Tamni hinkhe Tripura ni koyekta ar mane chikon jat ni channel tongo, borok tam khai je creator rok no target khaio je borok ni kaisa music video ba video rok release khai kha hwnkhe borok YouTuber no direct message khai sao je ani music video no norok nini channel o reaction ridi, omtwi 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 promotion khai di hinwi. So reaction rimani pore borok direct koyekdin ni pore strike ri rio. Strike ri kha hwnkhe nwng tinta strike phai kha hwnkhe nini channel pura dead wng thango. Do ani channel o, ani o channel o tinta strike phai kha, norok sai da man. O channel o ang 8 month rok ani tam sanai. Agi 8 month rok ang kisa phano video upload khai maliya aphuru. Sorry. Ani o channel o je tabuk ang je video swnam tongo, o channel o no ang agi reaction swnam tongmani. Tabuk o channel o tinta strike phaikha, tinta channel strike phaikha hwnkhe nwng nini channel bahai khe man thangkha hinwi kok bo swngmano. Ang aphuru Twitter tongo. Tabuk to Twitter ni mung change wng thangkha X hinwi, X hinwi kaisa tam jani ang saimaya tabuk. Age Twitter mung tong phuru ang Twitter o YouTube India bai kok sakha, YouTube Global bai kok sawi borok no request khai khai tai YouTube India ni masa chini dara masa tongo, je YouTube India o job khainai, mane Manipur ni khai, mane ani masa dara tongo. Bo bai kok sawi YouTube India no tweet khai, borok bai kok sawi ang ani channel recover khaikha. Ang bahai khe o channel recover khaikha, norok omo kunu kok saimaya, oboni 8 mas ni bisingo tam tam wngkha. So, o bagwi ang reaction bondo khaikha aphuru. Tai oboni pore bo ang kaisa channel khulukha. Khulukmani pore ang Kokborok bai Kokborok music video no ba Kaubru music video no reaction rimani, obo bo tam sanai 12ta 13ta rok ang music video reaction rikhano. Rimani pore sat atta copyright claim phaikha. Omo kunu problem kwrwi, copyright claim phaimano, obviously. Tai duita ni bisingo copyright strike phaikha. So, tam sanai, 90 days ang video upload khaimaliya o channel o bo. So, oboni bagwi ang, mane, tam sanai koyekjon tongo, mane, je high level ni je music video rok swnamnai borok ya do, borok bai ani, mane, ang borok bai bo kok sakha, borok bai, mane, borok omtwi kunu mindset kwrwi borok ni thani je haino uansuk di je Samira Debbarma je Tungsalamani je director, mane borok bai bo kok sakha ang agi. Tai bai Parmita song bai bo kok sakha, tai bai Rumi bai borok bai joto artist bai no ang kok sakha je kuchugo tongnai. Bokni aswk wngkha kwrwi, mane attitude kwrwi, je chini Tiprasani, je chini Tiprasani je kuchugo tongnai artist eba music direction je Swkang Brother music director je kuchugo tongnai borokni kisa phano attitude kwrwi. Ang joto borok bai no kok sakha. Je Tripura ni joto artist bai kok sakha, actor, actress bai phano, joto bai kok sakha, bokni kisa phano omtwi rok mindset kwrwi reaction khaikha hwnkhe bokni loss wngwi hinwi. Je chikon jat koyekta, tam sanai, production channel tongo, bokni omtwi mindset tongo je reaction khaikha hwnkhe bokni loss wngwi hinwi. Ang saimanliya tamni omtwi feel wng. Naidi nwng, je Bahubali ni phano, KGF ni phano, KGF ni je, tam sanai, KGF ni je trailer, omo je main je trailer ni views je phaimani, no haino uansuk di je 100 million views phaikha je mane main, tam sanai, main trailer o KGF ni. Hwnkhe reaction khaimani je views ta bwswk sai da man, 1.2 billion views. Reaction, all reaction, mane KGF ni all reaction channel, mane milogwi 1.2 billion views phaikha. Mane omtwi rok kisa mane 10 in, mane into 10 times better views phaio. Je reaction rikha hwnkhe mane bui rok phai reaction rikha hwnkhe. So reaction rimani bo kaisa tam sanai omo art tongo. Haino nwng reaction sana maya. Omo nini mane ki ekdom dedicated ba involve wngna nango music video o. So ang tam sanai sa kok kwrwi, mane tabuk tamni bagwi ang reaction sanamya, obo ang ani bwkhani kok norok bai share khaina muchungo. Ang ani Tiprasa, ani dol rok bai, norok bo ani je video rok nainai norok bo ani dol no, so norok bai share khaina muchungo tamni reaction khaya hini. Tabuk naidi Tripura ni music video rok kebo aswk reaction khaya. Tamni hinkhe ground level ni kisa kom, tam kom subscriber rok channel tongo, kisa kom mindset ni borok tongo, borok pura o reaction ni pura market pura borok destroy khai rikha. So tabuk kebo aswk mane kwrwi je Tripura ni music video reaction khainani. Ek duijon tongo, borok bo koyek din khai thang painai. Norok naidi, norok muitu mankha na Philippines ni bo phai reaction rio. Naidi, aswk khe growth wngmani chini Tiprasa ni music video rok aswk khe mane tamsanai vibe, je mane kisa kotor kuchugo kai tongmani. Omo tabuk Philippines ni bo masa bwrwi phai reaction rimani ang tulung tulung music video rok, tulung tulung music video rok ang reaction rimani pore, tamsanai, je Maharashtra ni masa ani bai bo, ang bai bo kok sao, phone number tongo je, tam ari mung pogoi thangkha. Indian Reaction 1M da hinui. Bo bai bo ang kok sao, bo reaction rikha tulung tulung no, ang tulung tulung reaction rimani 2 din pore bo rikha, tai Philippines ni bo rikha, tai Assam ni bo koyekjon rikha, Manipur ni bo koyekjon rikha. So, mane kwbangma mane jaga ni phai reaction rikha. So, mane hype naidi. Mane hype bari thangkha aphuru ni simi, tulung tulung ni simi. But ang agi, tulung tulung ni agi bo ang music video ro reaction rimani. So, tabuk aswk kok sai tam sanai kunu lab kwrwi, je Tripura ni kisa kom jat ni, mane kom mindset ni borok tongo, borok ni bagwi pura o market mane pura destroy wng thangkha. O bagwi kebo phai reaction rina, mane rina ni chajakya tabuk, tamni hinkhe reaction rikha hinkhe nini bo time nango, edit khainani, upload khainani, nwng ekbar music video nwng reaction rikha hinkhe nini, tamsanai nini channel growth wng thangya. All the month, all the year nwng reaction khaikha hinkhe se nini wngkho, tamsanai nini channel growth wngnai. Ang 1.5 year plus 2 year ni gana gini ang reaction khaimani. But omo bo ang mane bondo khai rikha. Ang ani channel tinta strike phaimani pore channel dead wngnai, just ani thani 45 days tongo, 45 days ni bisingo ang bahai khe ani channel recover khaikha. Norok ang sai maya, mane bahai khe sanai. So, omo ang borokno jotono proof phunukha je naidi omo mane borok sao reaction ridi hinui. So ang reaction rikha omo kaisa fake tamsanai, fake copyright strike o kalai wngkhe ang channel recover khai rikha. But omo borok music video no khaikha hwnkhe ani channel ang mangala khamo. So tabuk sai lab kwrwi. Je reaction rinai bokni bo tamsanai hard work tongo, bokni bo time tongo, bokni all the month, all the year video rok sanamwi paikha, all mane sanamani pore nini channel ek dui din bisingo nwng strike ri channel dead khai rinai ba channel delete khai rinai omo kunu kok ya. So ang ani feeling Kokborok bai bahai khe express khai mankha norok bai ang sai manliya. But reaction video tamni khaya hinui kwbangma borok question swngo, tamni reaction khaya, tamni vlog simi khaio hinui. So o bagwino main reason je ani mindset reaction ni lama o tongmani, but omo pura juda wng thangkha. Koyekjon borokni bagwi. Tripura ni je artist kuchugo tongnai borokni mindset omtiya. Joto borok mano malaikha borokni mindset ekdom ekdom mane peaceful, ekdom mane borok mane friendly wngo, mane je artist rok bai je reaction sanamnai omo bo artist, je video khainai omo bo artist, je music sanamnai omo bo artist, jotono artist, but borok mane respect rio, joto borokno respect rio, je reaction khainai joto borokno bo reaction rio, borokni mane mindset alada alada tongo, mane khula tamsanai, khula mindset tongo kisa. Tai koyekta borokni bagwi omo pura tamsanai market pura dongso wng thangkha. So tamsanai saimanliya ang ani next video buphuru sanamnai saimanliya, sanam khe upload khainai, naidi vlog phano ani request tongo. Tabuk, sorry, tabukni simi ang, kwbangma borok sao nono ang Kokborok sama naina muchungo hinwi. So ani Kokborok aswk fluent ya, hai phano ang Kokborok baino video sanamnai tabukni simi ani channel o. So Kokborok bai vlog, ani Kokborok sama norok chaja khe like ridi, share khaina khe khaimano. And norok bai malainai next video o, tini bagwi amswk no wngkha. So ani bwkhani kok norok bai share khaina hinwi o video sanammani. And ano kunu hamya ta wansuk di, ani je borok je ani channel delete khainani ukulogo tongmani, borok delete khaina hin tongmani, borokni thani bo kunu, tam sanai, ani thani bo kunu hate kwrwi borokni bagwi, borokni mindset tongo, ani bo ani mindset tongo. Joto borokni juda juda, juda juda, mane alada alada wngkha tongo, mindset tongo, obono borokni independent mind, so ang kunu sana kwrwi, but norok support khaina khe support khai mano, ang Kokborok bai no vlog rok sanamnai, so nai tong di, malainai norok bai next video o. Hambai.